Chronicles bukhat na bung sari na Isakar fapate chu tolate puate jasupate simronate anni a pali anni tola fapate chu uziate refaiate jerielate jamayate ipsamate samuelate anni a tola thate a chung ko puipa anni anma ni chuana michak hoisen anni a Davida damlai chuan sing ni le sang ni le zarup anni Uzia fapa chu Izrahia ani a Izrahia fapa te chu Mikael te Obadiah te Joel te Isia te anni panga anni a anva in puipa anni tin an chung ko chierna chiertel sipai sing thum le sangruk anom boka nupui le fapa tam tak nei anni tin Isakar namzong zong chierna chiertel an unaw te chu michak huaisen singriat le sang sari anni Benjamin fapa te chu Belate Bekerate Jediaelate anni a pathum anni Bela fapa te chu Esbonate Uziate Uzielate Jerimotate Iriate anni a panga anni chung ko puipa michak huaisen anni a thate chierna chierte chu sing ni le sang ni le somthum le pali anni Bekera fapate chu Zemirate Joasate Eliezerate Elioenayate Omriate Jeremotate Abijate Anathotate Elemeta te anni chungzong zong chu Bekera fapate anni tin anni chu thate chierna ziak dan chuan chung ko puipa michak huaisen sing ni le zani anni Jediael fapa chu Bilhana ani a Bilhana fapate chu Jewusate Benjaminate Ehutate Kenanate Zethanate Tarsisate Ahisaharate anni Jediael thla zong te chu chung ko puipa michak huaisen singkhat le sang sari le zani anni Ira fapa supimale hupimate Ahera fapa husimate nen Nafthalia fapa te chu Jazielate Guniate Jezerate Salumate anni a Bilhai fate anni Manasseh fapa te chu anupuin Asriela asinga ameinu arammi in Gilitapa Makira asinga Makira chuan hupim le supim mi nupuya aneya tin afarnu ming chu Maaki ani adotu ming chu Zelofehata ani tin Zelofehata chuan fanute aneya Makira nupui maaki chuan fapa asinga aminga Peresa asa a unaw pa ming chu Seresa ani a afapa te chu ulamale Rakema anni ulama fapa chu Bedana ani chung te chu Manasseh thla Makir fapa Gilita fapa te chu anni tin afarnu Hamoleketin Isotate Abiezerate Malaate asinga tin Semita fapa te chu Ahianate Sekemate Likhiate Aniamate anni Ephraim fapa chu Suthela ani a Sumi fapa chu Bereta ani a Sumi fapa chu Tahata ani a Sumi fapa chu Eliata ani a Sumi fapa chu Tahata ani a Sumi fapa chu Zabata ani a Sumi fapa chu Suthela ani a Ezerale Eliata Sumi ramacheng Gad khuami teran rual zuklak antumavanga anlo tha tak tenen anpa Ephraim chuan nirei takasuna tin a unaw te chu ama hnem turin anvakala tin anupui chu apola araya fapa ahringa vandoina in anin chunga tlak buaka wangin aminga chuan Beria asa a tin afanu chu Sirai ani a Sumi chuan Bet Horon thangta zog le chakta zog le uzen sira asiama
afapa chu refa ani a resefa nen chumi fapa chu tela ani a chumi fapa chu tahana ani a chumi fapa chu ladana ani a chumi fapa chu amihuta ani a chumi fapa chu elisama ani a chumi fapa chu nuna ani a chumi fapa chu joshua ani tin an chan pual le an chen na te chu bethel le akhoperte chaklama naran thanglama gezer akhoperte nen sekempo akhoperte nen aza akhoperte thlengin tin manasia thla te ramri lama chuan betsan le akhoperte tanak le akhoperte megido le akhoperte dor le akhoperte nen ani chunga chuan Israel fa Josepha thla te chu an omani Aserafa te chu Imna te Isva te Isvia te Beria te Anfarnu Seri te anni tin Beria fa pa te chu Hebera le Birzai thapa Malkiela anni tin Hebera chuan Zafleta te Somera te Hothama te Anfarnu suwa ite ashinga Zafleta fa pa te chu Pasaka te Bimhala te Asvata te anni chung te chu Zafleta thla te anni Semera fa pa te chu Ahia te Roka te Jehupa te Arama te anni tin aunau pa Helema fa pa te chu Jofa te Imna te Selesa te Amala te anni Zofa fa pa te chu Suaha te Harnefera te Shuala te Beria te Imra te Bezera te Hoda te Sama te Silsa te Itrana te Bira te anni Jethera fa pa te chu Jephunia te Pispa te Ara te anni tin Ula fa pa te chu Ara te Haniela te Rizia te anni chung zong zong te chu Asera thla chung ko puipa micha khuai sin hotu ber te chu anni ti chuan thla te chhirna ral ka ya chhir te chu sing ni le sang rup anni